future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza, with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. 2025 bisini May tal jora hasteo HIV AIDS bemar manjakha 5000 ni slai phano kwbang lukurok. Aboni bisingo bwrwirok tongo 1000 ni slai phano kwbang. Sangrong salo HIV eba AIDS bemar no twiwi koklam sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Srangsal horo haino hai TR05A2842 marini khungsa auto malkhungo naitugwi manjakha 1800 yaba tablet. Hatio aboni hatidor 9 lakh hai wngnai hinwi sakha Dharmanagar thanani OC Sritikanto Bordon. Patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Dharmanagar thanani police. Srangsalo haino hai Agartala rail station o joint operation khlai Deoghar Express o naitugwi manjakha 1580 bottle cough syrup. Hatio aboni hatidor 7,90,000 hai wngnai hinwi sakha GRP thanani OC Taposh Das. Patimungo khoroksano phano romani koktwma kwrwi. Laithanai 2020 bisio Kumarghat Covid Center o sak sakno doctor ni sinimung rwui umor kasukya khoroknwi siklini ropre sopre khlainai Jontu Deb no bisi 3ni jail tei 3000 rang jurimana rwnani dagimung rwkha District Court. Haino hai rwngnokni rwngphwrwngnaino transfer khlaimani patimungno rwgwi rwngnok tala khakrwui khadumani phunuklaikha rwngswrwngnaini buma buphasong. Patimung Khowai Asrambari class 12 school o. Sangrong salo kaibrwi sanmungno twiwi ADC haphangni Deputy CEO ni thani deputation yapharlaikha TYF ni adongrok. O salo deputation yapharmani jorao manjakha TYF ni GS Subhash Debbarma, TYF Central Committee ni achukphang Kaushik Roy Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. 2025 bisini May tal jora hasteo HIV AIDS bemar manjakha 5000 ni slai phano kwbang lukurok. Aboni bisingo bwrwirok tongo 1000 ni slai phano kwbang. Sagungrong salo HIV eba AIDS bemarno twiwi koklam sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Sangrong salo Tripura State AIDS Control Society Health and Family Welfare Department ni luajijakma bai Assembly ni lobby o khlaijakha HIV tei AIDS no rwgwi awareness program. Asalni pandano chengsawi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aboni yagulono pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, lukurokno saiman rwnani nangnai AIDS bemar tamo, lukurok kaham khe saimanani bagwino AIDS bemarrok teibo kwbang wngwi tongkha hasteo. Abono karwibo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha teibo sakha, taklai bisini May tal jora twi hasteo HIV bemar manjaknai tongo 5000 ni slai phano kwbang. Aboni bisingo bwrwirok tongo 1000 ni slai phano kwbang. Aboni bagwino joto thansa khe samung khlainani nangnai hasteno AIDS free khlainani hwnkhe. Abono karwibo teibo dal bidal nangkukmani koklam sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. এখানে 2025 সালে মে মাস পর্যন্ত আমার কাছে যে রিপোর্ট আছে, ত্রিপুরায় মোট এইচআইভি এবং এইডস আক্রান্তের সংখ্যা প্রায় 5000 কোটি, মহিলা প্রায় 1000-এর উপর, পুরুষ 4000-এর উপরে, ট্রান্সজেন্ডারও এখানে এফেক্টেড হয়েছে প্রতি মাসে। কারণ এখন যদি আমি এই তথ্যগুলো যদি লুকিয়ে রাখি, তাহলে লাভে লাভ হবে। আমার মনে হয় তথ্যগুলো জানানো দরকার। আমরা সেক্স এডুকেশন নিয়ে যদি আমরা কথা বলি এবং সমাজের কাছে যদি আমরা তথ্য না তুলি, আমার মনে হয় যে আমি যদি কম বলি, সেটাও কিন্তু ঠিক নাই। আমার মনে হয় সেটা বলা উচিত। প্রতি মাসে রাজ্যে 120-র উপরে, 120 জন নতুন নতুন এইচআইভি আক্রান্তের সন্ধান পাওয়া যাচ্ছে। Very alarming. আমাদের, মানে, আমার মনে হয়, আমি যদি মনে করি আমি তো এফেক্টেড না, কিন্তু যেভাবে যাচ্ছে, আমরা এখন খুবই আমাদের চিন্তার বিষয়। এবং 2024 অর্থ বছরে, অর্থাৎ এপ্রিল 2024 থেকে মার্চ 2025 পর্যন্ত এইচআইভি পরীক্ষা এখন অবধি করা হয়েছে 2,04,138। এবং তাদেরকে এই যে পরীক্ষা করার পরে দেখা গেছে এইচআইভি আক্রান্ত প্রায় 1400। ভাবা যায়? More screening, more result you will get. আমরা এই যে এপ্রিল 2025 থেকে মে 2025-এর মে পর্যন্ত এই 2 মাসে 40,052 জনকে আমরা এই টেস্টিং করা হয়েছে, তাতে করে দেখা গেছে প্রায় 339 জনের মধ্যে এই তাদের শরীরে এই ভাইরাস পাওয়া গেছে। এখানে সচেতনতা বৃদ্ধি, কাউন্সিল এবং টেস্টিং এর জন্য 24টি হাসপাতাল, এখানে আইসিটিও, এফআইসিটিসি এবং পিপিপি আইসিটিসি এগুলো এবং mobile integrated counselling এবং testing centre van এগুলো কাজ করছে। আমাদের মা থেকে শিশুতে যাতে যারা এইচআইভি সংক্রমণ যাতে না হয়, তার জন্য আমরা এই জিএমসির মধ্যে already prevention of parent to child transmission সেটা সেন্টার চালু করা হয়েছে। যদি দেখা যায় কোনো মা অলরেডি ইনফেক্টেড, তো সেই জায়গার মধ্যে তাদের বা অলরেডি প্রেগনেন্ট, সেখানে কি কি ব্যবস্থা নেওয়া যায় তার জন্য আমাদের এই জিএমসির মধ্যে আমরা সেই ব্যবস্থা আমরা রেখেছি। আমাদের এখানে এখন পর্যন্ত 6050 জন মহিলা যৌনকর্মী, 1070 জন সমকামী, 10,966 জন পরিযায়ী শ্রমিক, 5027 জন ট্রাক চালক, 166 জন ট্রান্সজেন্ডার এবং 10,950 জন শিরাপথে মাদক ব্যবহারকারীদের নিয়ে আমাদের এই যে ত্রিপুরা state AIDS control society, তারা কিন্তু একটা ওখানে তাদের সাথে আলোচনা হয়েছে এবং তাদের সাথে বিভিন্ন যে আমাদের link worker scheme কাজ করছে, তাদেরকে নিয়েও একটা এখানে সেমিনার হয়েছে। আমাদের আরও যেসব বিষয় অনেকগুলো এখানে আমি মানে রিপিট করতে চাইছি না। আমি আশা করি যে আমাদের আজকের যে আলোচনা, সেটা আগামী দিনে আমাদের সত্যি লাভ হবে এবং ত্রিপুরাকে আমরা যেমন বলছি যে নেশামুক্ত ত্রিপুরা, আমরা চাইছি যে ত্রিপুরাতে যেমন টেররিস্ট মুক্ত ত্রিপুরা বানিয়েছি, প্লাস্টিক মুক্ত ত্রিপুরা বলতে গেলে আবার আমাদের বিধায়ক সুদীপ বাবু আবার বলবেন যে এটা আবার তো এই যে ঘনত্ব নিয়ে আবার বলতে হবে আমাকে কত অবধি আমরা প্লাস্টিক ব্যবহার করতে পারি। তো আমরা আশা করি যে সব বিষয় এই ধরনের যে বিষয়গুলো আছে যেগুলো actually detrimental for the society, মানে mainly this HIV and hepatitis হোক, এইচআইভি হোক, এইডস হোক, তার থেকে আমাদের ত্রিপুরাকে মুক্ত করতে হবে এবং সবাই মিলে যদি আমরা কাজ করি নিশ্চয়ই সেটা সম্ভব হবে। সবাইকে অসংখ্য ধন্যবাদ, নমস্কার জানিয়ে আমার কথা বলা শেষ করছি। ধন্যবাদ। Asalni pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha no karwibo manjakha Assembly ni Speaker Biswabandhu Sen, Deputy Speaker Ram Prasad Pal, Assembly ni Chief Constable Kalyani Saha Roy, Montri Ratan Lal Nath, Montri Pranajit Sinha Roy, MLA Sudip Roy Barman, DGP Anurag Dhenkar, Health Secretary Kiran Gite no khobwi tei kubun adongrok. Aboni logio no manjakha Montri, MLA, AIDS Control Society sakam bedekni tei kubun adongrok. Incidence in, say, 2025. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Adult prevalence total. So we have this also given. Srangsal horo haino hai TR05A2842 marini khungsa auto malkhungo naitugwi manjakha 1800 yaba tablet. Hato aboni hatidor 9 lakh hai wngnai hinwi sakha Dharmanagar thanani OC Sritikanto Bordon. Patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Dharmanagar thanani police. Haste haphang Tripura hasteno phekmungni manwi khwnwini yakni kati rwnani bagwi dalbidal samung bwtang yago naharwi tongo. Phiyaba hasteni kisa swk lukurok naimwthang bodolrokno yasma phunugwi dalbidal bijra samung humung khlaiwi tongmani nukjago. Abo hai kheno haino hai srangsal horo TR05A2842 marini khungsa auto malkhungo naitugwi manjakha 1800 yaba tablet. Hatio aboni hatidor 9 lakh hai wngnai hinwi sakha Dharmanagar thanani OC Sritikanto Bordon. Abo hai kheno kwrwngjak khoroknwi bororokno arrest khlaikha Dharmanagar thanani police. Borokni mung Ashish Chakma tei Bishal Chakma. আজকে সন্ধ্যা অনুমান 7টা, 7:30, 7:45টার দিকে একটা ইনফরমেশন আছে গোপন সূত্রে যে একটা TR05A2842 একটা high speed auto দিয়ে দুইজন কিছু ড্রাগস মানে লেনদেন হবে বা আদান প্রদান হবে, এমন একটা টমটম দিয়ে দুইজন ড্রাগস নিয়ে আইতেছে। এমন সময় আমরা এই যে থানা রোডের পিএস কর্নারে আমরা যখন অটোটাকে আটকালাম এবং এটা তল্লাশি করে আমরা প্রায় 1800 ইয়াবা ট্যাবলেট, যার ওজন প্রায় 175 গ্রামের মতো, আমরা তাদের কাছ থেকে রিকভার করতে সক্ষম হয়েছি। এবং আমরা দুইজন যারা এই টমটমে এই ব্যবসার সাথে জড়িত, টমটম নিয়ে আইছিল, এই দুইজনকে আমরা অ্যারেস্ট করছি এবং আমাদের তাদেরকে আগামীকাল এনডিপিএস মামলায় তাদেরকে আমরা কোর্টে প্রেরণ করব এবং এই বিষয়ে আমরা একটা এনডিপিএস মামলা নিচ্ছি এবং এই বিষয়ে এই তাদের সাথে আর কে কে জড়িত আছে তা আমরা তদন্ত করে দেখছি। স্যার, যাদেরকে আটক করা হয়েছে তাদের নাম কি জানতে পারি? একজন হলো বিশাল চাকমা, আরেকজন হলো আশিস চাকমা। তাদের বাড়ি নবীনচড়া, পেচারতল নবীনচড়া তাদের বাড়ি। Paithago auto malkhung tei yaba tablet no seize khlaiwi Dharmanagar thanao twlangwi thangkha Dharmanagar thanani police. Abo hai kheno sal phaikha hwnkhe dalbidal phekmungni manwi khwnwi manjakmani no nugwi hasteni tong kosong lukurokni bisingo nukjakha songmung tei uanamung. Bureau Report, Chini Khorang. Srangsalo haino hai Agartala rail station o joint operation khlai Deoghar Express o naitugwi manjakha 1580 bottle cough syrup. Hatio aboni hatidor 7,90,000 hai wngnai hinwi sakha GRP thanani OC Tapos Das. Patimungo khoroksano phano romani koktwma kwrwi. Sal phaikha hwnkhe salbrumno kaisa khe kaisa thaio phekmungni manwi khwnwi kwbang khlaiwi manjagwi tongmanino nugwi hasteni tongkosong lukurokni bisingo nukjago uanamung tei swngmung. Tamoni hwnmale hasteni kwbangma sikla siklirok phekmungni manwi khwnwi chamung bai kubulwi mwnak phaising thangwi tongmani logi logi langma arimani koktwma bo kasai phaio. Abo bai phekmungni manwi khwnwi chanairokni nukhungo tong kwchang kwrwi wngmani rokbo nukjago. Abo bai kheno swrangsalo GRP thana tei RPF ni twidulmung bai phekmungni manwi khwnwi chanai eba khe pani khlainairokno naitungmungo ongkhorwi kaham manmani mankha Agartala GRP thanani police. Swrangsalo haino hai Agartala rail station o joint operation khlaiwi Tiger Express o naitugwi manjakha 1580 bottle cough syrup. Hatio aboni hatidor 7,90,000 hai wngnai hwnwi sakha GRP thanani OC Tapas Das. Actually, গতকালকে আমাদের আগরতলা রেল স্টেশনে মোট 1580 বোতল এসকফ মানে উদ্ধার হয়েছে। অ্যাকচুয়ালি এটা যে বদরপুর, মানে দেওঘর এক্সপ্রেস, যেটা দেওঘর থেকে আসে আমাদের আগরতলা রেল স্টেশনে, যার ট্রেন নাম্বার 15625। তো এটাতে যখন আমাদের আগরতলা রেল স্টেশনে আসে, তো এটা তল্লাশি চালিয়ে এই বোতলগুলা মানে উদ্ধার করা হয়। অ্যাকচুয়ালি এটা আগরতলা আরপিএফ লিড করে যেটা। তো এটা আমরা গতকালকে আমাদের আগরতলা রেল স্টেশনে এন্ট্রি হয় এবং একটা ইনকোয়ারি স্টার্ট হয় যে এগুলি কোথা থেকে এসছে এবং এগুলি ডেস্টিনেশন কোথায়। তো এগুলি আমরা দেখছি। আর এগুলির যে মানে বাজার মূল্য, যে আমরা এগুলি নিয়ে যাকে আমরা অনেক সময় বিভিন্ন জনকে অ্যারেস্ট করা হয়, তো এবং কেসও যে হয়, তাদের কাছ থেকে, তাদের ইন্টারোগেশনে জানা যায় যে এগুলি ডেস্টিনেশন যে প্রাইস, এগুলি প্রায় মানে 500 টাকা বোতল করে হয়। তো যদি এটার 500 টাকা করে এগুলার মূল্য ধরি, তাহলে এর প্রায় 7,90,000-এর মতো এর যে প্রাইস আসে আর কি। তো আমরা দেখছি এটার সঙ্গে কে বা কারা যুক্ত আছে। আমরা অবশ্যই এগুলি ভেরিফাই করে এবং ইনকোয়ারি করে এবং যদি আমরা কারোর এগেনস্টে কোনো প্রুফ পাই, অবশ্যই তাদের লফুল অ্যাকশন নেব তাদের এগেনস্টে। Phiyaba patimungo khoroksano phano romani koktwma kwrwi. Patimungno twi police bwswk jora twi saktharmung naharwi patimungo kwrwngjak tongnairokno arrest khlaiwi man abo jorano kok sanai. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Laithanai 2020 bisio Kumarghat Covid Center o sak sakno doctor ni sinimung riwi umor kasukya khoroknwi siklini romphre sokre khlainai Jontu Deb no bisik tamni jail tei 3000 rang jurimana rwnani dagimung rwkha District Court. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithanai 2020 bisini 2nd September salmario Covid manjagwi khoroknwi umor kasukya siklino Kumarghat Covid Center o twlangjakmani hwnwi. Aboni yagulo a center o samung khlainai Jontu Deb mungwi khoroksa borok sak baithangno doctor ni sinimung riwi umor kasukya a khoroknwi siklino romphre sokre khlaimani patimung patikha. Paithago a patimungno rwgwi thanao khlaijakha FIR. Patimungno twi chaitoknai tongmani yagulo paithago 2025 bisini 19 June salmario Jontu Deb no bisik tamni jail tei 3000 rangni jurimana rwnani dagimung rwkha District Court. Covid পিরিয়ডে এই মামলার ভিকটিম দুইজন, তারা একজনের বাড়ি কুমারঘাটে এবং একজনের বাড়ি কৈলাসহরে। তারা ওই কোভিড সেন্টারে কোভিড এফেক্টেড হয়েছিল, তো ওইখানে কুমারঘাটে কোভিড সেন্টারে তারা এখানে ভর্তি করা হয়। তো ওই ভর্তি থাকাকালীন সময়ে গত 2/9/2020 ইংরাজি তারিখে ওই মামলার যিনি একিউজড পারসন জন্টু দেব, উনি ওই কোভিড সেন্টারে এখানে দেখাশোনার কাজে ছিলেন সাফাই কর্মী হিসাবে। তো ওনার পিপিই কিটটা পরা থাকতো, উনি যখন কোভিড সেন্টারে ডিউটি করতেন। তো উনি ডাক্তার পরিচয় দিয়ে ওই যে নাবালিকা দুইজন ভিকটিম মেয়ে, তাদের গিয়ে অনেক সময় উনি চেক করতেন, জিজ্ঞাসা করতেন এবং ওনাদের বিভিন্ন আপত্তিজনকভাবে ওনাদের গায়ে হাত দিতেন। তো এক দুই দিন এভাবে হওয়ার পর ওনাদের সন্দেহ হয়, তখন অন্যান্য যে পেশেন্টগুলা ছিলেন এখানে কোভিড সেন্টারে, তাদের সঙ্গে ওনারা আলোচনা করেন এবং ঘটনাটা ওই কোভিড সেন্টারে যে ইনচার্জ ছিলেন ডক্টর, ওনাকে জানানো হয়। পরবর্তী সময়ে এখানে কুমারঘাট থানায় একটা মামলা হয়, যেই মামলাটার নম্বর হলো কুমারঘাট PS case number 61 of 2020। এবং মামলাটা রেজিস্টার হওয়ার পরে এটা তদন্তের জন্য এএসআই গোবিন্দলাল সিনহাকে দেওয়া হয়। উনি তদন্ত করে গত 19/11/2020 ইংরাজি তারিখে এই অ্যাকিউজড পারসনের বিরুদ্ধে উনি চার্জশিট দাখিল করেন এবং চার্জশিট দাখিল করার পর মামলাটা শুরু হয়। প্রসিকিউশন পক্ষে টোটাল 16 জন সাক্ষীর সাক্ষ্যবাক্য গ্রহণ করা হয় এবং আজকে অবশেষে এই মাননীয় বিচারক শ্রী অমরেন্দ্র কুমার সিং, স্পেশাল জাজ পক্সো কোর্টে, ওনাকে এই কেসের রায়দান করেন এবং উনি এই অ্যাকিউজড পারসনকে আইপিসির সেকশন 354A Roman 1 এই সেকশনে এবং 8 অফ পক্সো অ্যাক্টে দোষী সাব্যস্ত করেন। তো দুইটার মধ্যে যেটাতে শাস্তি বেশি, সেটাতেই ওনাকে শাস্তি দেওয়া হয়, সেটাই আইনে বলছে। সেই হিসাবে section 8 POCSO act অনুসারে ওনাকে 3 বছরের জেল এবং 3000 টাকা জরিমানা করা হয়। এই 3000 টাকা অনাদায়ে আরও 3 মাসের jail. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai rwngnokni rwngphwrwngnaino transfer khlaimani patimungno rwgwi rwngnok tala khakrwui khadumani phunuklaikha rwngswrwngnaini buma buphasong patimung Khowai Asrambari class 12 school-o. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, Khowai Asrambari class 12 school-o 112 rwngswrwngnairok tongo hwnwi. Phiyaba rwngswrwngnairokno naikha hwnkhe rwngphwrwngnairokni bangmari 1% phano kwrwi hinmano. Tamoni hinmale patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, Asrambari class 12 school-o rwngphwrwngnairok khorokbrwi tongmani hwnwi. Phiyaba haino hai khoroksa rwngphwrwngnaino a rwngnokni transfer khlaiwi kubun rwngnogo rohorjakha. Paithago khorokbrwi rwngphwrwngnai tongmani bisingo khoroktham wngkha, a khoroktamni bisingo khoroksa wngkha handicap. গতকালকে আমাদের আশ্রমবাড়ি রাজেশ্বরী বিদ্যালয় প্রাথমিক বিভাগ থেকে এক শিক্ষককে ডেপুটেশনে উদনা এসবি ফ্রাইয়ে নেওয়া হয়েছে। উনি নাম হলেন মধুসূদন দাস। এমনিতে আমি এইচএম, আমার নাম দুলাল চাষা, আমি বিএলও, 25 খোয়াইয়ের বিএলও। এইচএম এর পাশাপাশি আমাকে ওই দায়িত্বটা পালন করতে হয়। অথচ খোয়াইতে তো প্রতি বাড়িতে এমপ্লয়ি আছে, কিন্তু এরপরেও আমি এখান থেকে শুধু ভোটটা নিয়েছিলাম খোয়াই। তারপরে আমাকে ওখানে 25-এর 10-এর বিএলও করা হয়, কিন্তু আমার সব এখানে রয়ে গেছে। একদিকে বিএলও দায়িত্ব, একদিকে বিদ্যালয়। এমতা অবস্থায় বর্তমানে 112 জন স্টুডেন্ট, স্কুল চালানো খুব অসম্ভব হয়ে পড়েছে। তাই আমি সহ চারজন ছিলাম, তার মধ্যে একজন মধুসূদন দাস উদনাতে কালকে ডেপুটেশন করানো হয়েছে। তো এখন আমরা রয়ে গেছি তিনজন, তিনজনের মধ্যে একজন হ্যান্ডিক্যাপ, যিনি কলম ধরতে পারেন না, কর্ণচন্দ্র বিশ্বাস, হ্যান্ডিক্যাপ। উনি শুধু বাচ্চাদেরকে পড়ান, কিন্তু কলম ধরার ক্ষমতা নেই। রয়ে গেল একজন নিমাই মুন্ডা, আমি। আমার প্রতিদিন এখন বিএলওর কাজটা এমন পর্যায়ে গেছে, প্রতিদিন আমাদের এসডিএম অফিসের সাথে যোগাযোগ এবং কাজ করতে হয়। আমি আশ্রমবাড়ি স্কুলের এসএমসি চেয়ারম্যান, মনীন্দ্র চন্দ্র দেব আমার নাম। আমি জুনিয়র সেকশনের যে হেডমাস্টার আছেন দুলাল চাষা, ওনার কাছ থেকে জানতে পারলাম গতকালকে আমাদের এখান থেকে একজন স্টাফ নিয়ে নেওয়া হয়েছে জুনিয়র সেকশন থেকে। হ্যাঁ, স্টাফ নেওয়া হয়েছে। আমাদের এখানে চারজন টিচার আছে, চারজন, 112 জন ছাত্র আছে। এমনিতেই পড়াশোনাটা ঠিক মতো চলে না এবং আমাদের যিনি ইনচার্জ, উনাকে আমি বহুবার প্রতিবাদ করেছি, উনাকে বিএলও করে খোয়াইতে নেওয়া হয়েছে। উনি সবসময় ডিউটি করতে পারেন না, উনি বিএলওর কাছে খোয়াইতে চলে যান। হ্যাঁ, তো কাজেই আমরা এই যে শিক্ষক বদলি হয়েছে, সেই বদলিটাকে রোধ করার জন্য আজকে আমি যখন ওনার কাছ থেকে জানলাম, তখন আমি আমার এসএমটি কমিটির সমস্ত গার্জিয়ানদের সঙ্গে আলোচনা করে আজকে সবাইকে ডেকেছি এবং আমাদের দাবি, দপ্তর থেকে কেউ আসুক, দাবি পূরণ করুক। আমাদের আরেকটা দাবি থাকবে, যারা ডেপুটেশনে গেছে তাদেরকে আমার এখানে আনা। শুধু এটা নয়, হাই সেকশনও ঠিক সেই অবস্থা। আমরা লিখিতভাবে অনেক আবেদন করি, কিন্তু কোনো কাজ হয় না। হ্যাঁ, যার জন্য আজকে পাবলিক, যারা স্কুলের গার্জিয়ান আছে, তারা তালা মেরেছে। হ্যাঁ, এসে আমরা তাদের সঙ্গে আছি। Paithago a patimungno rwgwi rwngnokni rwngphwrwngnairokno transfer khlaimani patimungno rwgwi rwngnok tala khakrebwi khatumani phunuklaikha rwngswrwngnaini buma buphasong. Rwngswrwngnairokni buma buphasongni sanmung o rwngnogo nangmani rwngphwrwngnai rwjaknani bagwi borokni sanmung supungwi rwjakya hinkhe phainai salo kotor chobao ongkhornai hinwi sakha rwngnokni rwngswrwngnairokni buma buphasong. Bureau Report, Chini Khorang. Sangrong salo kaibrwi sanmungno twiwi ADC haphangni Deputy CEO ni thani deputation yapharlaikha TYF ni adongrok. O salo deputation yapharmani jorao manjakha TYF ni GS Subhash Debbarma, TYF Central Committee ni achukphang Kaushik Roy Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Laithangnai bisio sub ZDO ni 110 post ni bagwi ADC haphangni bwkhak tei amjokmung naharjakmani. Phiyaba tabuk suk jora aboni mungsa saktharmung naharjakya kho. A patimungno rwgwi TYF ni adong sanmung tisakha amjokmungo achuknai candidate rokni thangphai khlaiwi rang baimani khorogo 5000 khlaiwi kiphilwi rwjaknani bagwi ADC amchaio smoke house swnamjakna hwnmani aboni samung tabuk phano chengjakya kho. Tei kaisa wngkha ADC haphangni bisingo chakri khlaiwi pension wngjak rokno dakti dakti khlaiwi pension rwjaknani bagwi sanmung tisakha. Paithak sanmung wngkha ADC haphangni dal bidal rwngnogo rwngphwrwngnairok kwrwi a patimungno rwgwi dakti dakti teacher recruitment khlaijaknani bagwibo sanmung tisakha TYF ni adongrok. ফেডারেশনের পক্ষ থেকে আমরা দাবি সনদ, মেমোরেন্ডাম আপনার কাছে, Acha, chwng tini TYF Central Committee ni bwkhaktwi ADC haphangni thani o kaibrwi sanmungno twi chwng tini phaimani. Kaisa tongmani je 110ta post ni 110 post ZDO, sub ZDO ni twlangna hwnwi ADC haphang belai chaitokha, exam rok bo nakha, phiyaba tabuk abo thwi tongkha, bisa hai lai thangkha, abo tamni bagwi khaijakya. Even jara aro 30,000 hai sikla sikli rok form ni bagwi laisuka, exam ni bagwi laisuka, tumungno ADC haphang borokno nini sebok ri maya hinkhe, o borokni kagoj potro theke suru khe exam rwmani hoite theke borokni je rang khorcho thangmani abono kiphilwi ma rwnai 5000 khai khorogo. Chwng obo demand khaikha. Tei kaisa chini demand tongo oro jagao chwng sankha je smoke house no twi je kok kasamani kwbangma nini kok thumnai rokni bisingtwi khe chwng sai mankha je ADC haphang smoke house khainani bagwi oro rang twi phaikha, phiyaba chwng ADC amchaio chini o smoke house rok nukjakliya. Bono boro jaga kwchai tong, boro jaga o rang thangkha, bono kaham khe naikolwi cherwi sukrubwi naiwi tumungno abo bai kebo gwdalwi tongkha khe borokno majra rwnani bagwi chwng ADC haphangni thani o chwng sankha, dabi sankha chwng. Oro chwng teibo sankha, chini pensioner rok oro kam kai thangjak, chini ADC haphango samung khai thangjak kwbangmano, 284 jona hai pensioner wngwi thangkha, borok tabuk bo haino borokni pension ni rang maya wngwi tongo, jwngjalo kwchajak, borokni nukhung cholinani bagwi belai jwngjalo kwchajak, borokni bagwi bo haino ADC haphang dakti dakti khlai borokno pension ni rang rwnani wngthung hwnwi chwng oro demand khaikha. Tumungno o chini demand chwng sanmani obo rwjakya hinkhe chwng thinango lama bo ongkhornai hwnwi chwng chini chwng CEO bai malaina tongmani, phiyaba CEO kwrwini bagwi chwng deputy CEO bai chwng malaikha, o kokno chwng sai khe phikha. Erpore oro jagao chwng teibo sakha, ADC amchai gwrwngwi chini rwngnok rogo nini phwrwngnairok kwrwi wngwi tongmani, obono dakti dakti khlai supungnani wngthung hwnwi chwng ADC haphangni thani o kok sakha. Even tei kaisa oro jottoni sai khlai chwng uanama singsa chwng nukjakha, ei nini engineer ebo executive engineer ni nini promotion ni, promotion no twiwi oro obono bo chwng salaikha. Executive engineer rokni promotion no twi belai kheno oro jwngjal kwchalaijak, belai kheno kesa keri kwchalaijak, kwphalaijak wnglai tongo. Obono chwng khnakha, obono jate mitmat khainani tumungno kebo abo bai gwdalwi tongkha khe bono bahaino nini abo majra rwui bono sasti nana wngthung hwnwi chwng oro demand khaikha. Obono chini tinini TYF Kendra Committee ni hoite, TYF Central Committee ni hoite chwng demand narwkha ADC haphangni thani bo. Sabo sabo rok phaikha tini? Chini logi o tongo ang Subhas Debbarma, tabuk TYF ni barja manjak General Secretary. Chini oro ani logi, chini logi o tongo TYF ni Central Committee ni President Kaushik Rai Debbarma, Vice President chini Porkhit Koloi, chini Joint Secretary Comrade Chinta Mohan Debbarma, Vice President Rajendra Jamatia, Secretary Member chini Netaji Debbarma, tei chini ex EM plus nini chini TYF ni Central Committee ni Secretary Member Sondarani Chakma bo tongo. Borokni sanmung dakti dakti supungwi rwjakya hinkhe phainai salo kotor chobao ongkhornai hinwi saktharmung rwkha TYF ni adongrok. Aswk deputation yapharmani jorao manjakha TYF ni GS Subhas Debbarma, TYF Central Committee ni Vice President Porikhit Koloi, Joint Secretary Chinta Mohan Tripura, Vice President Rajendra Jamatia, Netaji Debbarma no khobwi TYF ni tei kwbangma adongrok. Khumulwngni simi Surojit ni kokthum Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. 2025 bisini May tal jora hasteo HIV AIDS bemar manjakha 5000 ni slai phano kwbang lukurok. Aboni bisingo bwrwirok tongo 1000 ni slai phano kwbang. Sangrong salo HIV eba AIDS bemarno twi koklam sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Srangsal horo haino hai TR05A2842 marini khungsa auto malkhungo naitugwi manjakha 1800 yaba tablet. Hatio aboni hatidor 9 lakh hai wngnai hwnwi sakha Dharmanagar thanani OC Sritikanto Bordon. Patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Dharmanagar thanani police. Srangsalo haino hai Agartala rail station o joint operation khlai Deoghar Express o naitugwi manjakha 1580 bottle cough syrup. Hatio aboni hatidor 7 lakh 90,000 hai wngnai hwnwi sakha GRP thanani OC Tapas Das. Patimungo khoroksano phano romani koktwma kwrwi. Laithanai 2020 bisio Kumarghat Covid Center o sak sakno doctor ni sinimung rwui umor kasukya khoroknwi siklini ropre sopre khlainai Jontu Deb no bisik tamni jail tei 3000 rang jurimana rwnani dagimung rwkha District Court. Haino hai rwngnokni rwngphwrwngnaino transfer khlaimani patimungno rwgwi rwngnok tala khakrwui khadumani phunuklaikha rwngswrwngnaini buma buphasong. Patimung Khowai Asrambari class 12 school o. Sangrong salo kaibrwi sanmungno twi ADC haphangni Deputy CEO ni thani deputation yapharlaikha TYF ni adongrok. O salo deputation yapharmani jorao manjakha TYF ni GS Subhash Debbarma, TYF Central Committee ni achukphang Kaushik Roy Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai khoroknwi phekmungni baniya khlainairokno romwi RK Pur thanani police rokni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Patimung Udaipur Sonbon Lahar Kotoro. Patimungno twi jaidugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Hasteo salbrumno thakliya phekmungni manwi khwnwi chanairok romjakmani eba phekmungni baniya khlainairok romjakmani koktwma kasui phaimani. Sangrong salo haino hai khoroknwi phekmungni baniya khlainairokno romwi bwkhanai sili RK Pur thanani police rokni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Patimung Udaipur Sonbon Lahar Kotoro. Borokni yago naitugwi mankha kisa suk drugs kotra. Patimungno twiwi police tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. আমরার কাছে, আমরার অপারেশন টিমের একটা গ্রুপ আছে, আমরার কাছে ইনফরমেশন আইছে, এই গোকুলপুর, এই ইন্ডাস্ট্রি এবং ইয়েতে, ইয়ে কি কয়, হঠাৎ বাজার লইয়া নতুন টিলা দিয়া উঠছে এদিকে, মানে, বিস্তীর্ণ অঞ্চলে এই জায়গাতে একটা মাংস ব্যবসায়ী, তার নাম হইল গিয়া সুজিত দাস। এই, তারা বহু বছর ধইরা এই, তারা এই, ওই মাদক নেশার সাথে যুক্ত, গাঁজা, তারপর ট্যাবলেট এবং এই যে ব্রাউন সুগার দিয়ে অনেকগুলি ফালাই দিছে। তারপরেও মানে ধরে আমরা তারে গোকুলপুর বাজার থেকে ধরছি। এই ধইরা এখন পাবলিকের হাতে পড়ছে, পাবলিকে মানে যত, মানে, ইয়ে, এখন কি পুলিশ হাতে তুলে দিব? হ্যাঁ, হ্যাঁ, উত্তম মধ্যম দিছে, এখন আমরা ইয়ে প্রশাসনের হাতে তুলে দিব। এ কি ড্রাগসের নেশার সাথে যুক্ত আছে, বিক্রির সাথে? হ্যাঁ, 100% যুক্ত। মানে কালকেই আমরা তার এখান থেকে মানে এই একটা ছেলে, এই লেবারি কাজ করে। 1 ঘন্টার উপর Udaipur ni simi Rajini kokthum chini khorang. Agartala Press Club o sikok habwi 40,000 rang marini manwi khwnwi khogwi twlangkha kisa sikorokni bodol. Sangrong salo samung khlainani phaiwi saimankha sikok hapmani patimung. Koktwmani bisingtwi sawi mankha Agartala Press Club o lift ni samung khlaijagwi tongmani hwnwi. Salnwi samung mwthakjagwi tongmani yagulo sangrong salo samung khlainani phai nugwi mankha lift snamnani bagwi tonjakmani rod khajak hwnwi. Aboni yagulo samung khlainairok naikolmani yagulo sawi mankha 40,000 rang barini manwi khwnwi khogwi tlangkha hwnwi. Patimungno twi dalbidal sumung achaijak tabuk. Bahai khe Press Club ni manwi khwnwino phano phiyokliya sikurokni bodol hwnwi. Abono twi amchai gwnangwino nukjakha phla kha phla. আমরা 2 দিন কাজে আসছিলাম না আর কি। এখানে আমরা মিস্ত্রিরা রিং বানাইছিল 300-র মতন। তো এখান থেকে কয়েকটা আছে, বাকি সব নিছে। আমাদের ওই কাজ করার যে ডাই আছে, ডাই, তারপরে পিন শাবল, পাইপ, তারপরে আরো কত কিছু লোহা টোয়া আছিল, এটা অনেক কিছু চুরি হয়ে গেছে। কোন জায়গাতে চুরি হয়েছে এটা? এটা আমরা ওই প্রেস ক্লাবের ভিতরে কাজ করতেছি। কি কাজ করতে? আমরা তো রডের কাজ করতেছি, এখানে একটা লিফট হইতেছে, লিফটের কাজ করতেছি। আচ্ছা, কত টাকা জিনিস নিছে এখানে? আনুমানিক তো আমাদের যন্ত্রপাতি তো ম্যাক্সিমাম হইব 3-4 হাজার টাকা। তারপরে আমরা মালিকের রড আছে, এখানে তো প্রায় 15-16 হাজার টাকা রড হইব। হয়ে গেছে। তোমার নামটা? আমার নাম তাজুল ইসলাম। কতজন কাজ করতেছে এখানে? আমরা এখানে সাতজন আছি। কি মনে হয় এটা? এটা তো, এখানে তো সিসিটিভিও ক্যামেরা আছে, আমরা সবাইকে জানাইছি। যদি ধরাত পড়ে তো, তো পড়বেই। এটা হতে পারে রাত্রে চুরি হয়েছে আর কি, দিনে তো আমরা আসছিলাম না কালকে। কালকে রাত্রটা আর আজকের ভোরবেলা থেকে আমরা সকালে আগে দেখছি আমরা এই জিনিসটা নাই আর কি। Rajakhor Agartala ni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Nalchor amchaio construction ni samung humungno twi kaini bodolni bisingo wnglaikha walai suklai. A patimungo khoroksa contractor ni nok huk sopropjakmani koktwma. Patimung Sunamura Aralia amchaio. Paithago patimung thaio thangwi sogwikha Sunamura thanani police. Abo haikheno amchaini lukurok swkangwi phaiwi sopropnaini bodolrokno romwi narwklaikha amchaini lukurok. Aboni yagulo police ni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Patimungno twiwi Sunamura amchaio nukjakho phla kaphla. আমি বিকেলবেলা যখন বাজারে যাই, তখন সন্ধ্যা হয়ে যায়। সন্ধ্যা 7টা 8টার দিকে আমার গ্রাম থেকে এক দুইটা ফোন আসে, তোর বাড়িত নলছর থেকে কিছু লোক আইছে, তোরে আইয়া গালাগালি, এই সেই মাইরা লেবু উঠে নিবুগি, এই ধরনের হুমকি ধমকি দিতে আছে। তো পাড়া প্রতিবেশী আমারে ফোন করছে, "তুই কই, তুই একটু বাড়িতে আয়।" তো বাড়িতে আইয়া দেখলাম, তো তারারে জিজ্ঞেস করলাম, "কি কারণে আইছো?" কইছে, "নিগোসিয়েশনের ব্যাপারে তুমি কেন টেন্ডার দিলা?" টেন্ডার তো আমরা লাইসেন্স প্রাপ্ত হোল্ডার, আমরা যে কোনো জায়গায় টেন্ডার ড্রপ করতে পারি, আমরা সরকারের ট্যাক্স দিই, ট্যাক্স দিয়ে কাজই করি। তখন দুই তিন গাড়ি তারা আইছে, by the way, আমি গ্রামের প্রধান মেম্বার সবাইরে আমি জানাই, তো তারাও এগিয়ে আইয়া পুলিশেরও খবর দিছি, তারাও আইছে। তো তারা একটা ঘরের মধ্যে নিয়ে তারা জিজ্ঞাসাবাদ করতে আছে, "কেন আইছো তোমরা?" কইছে যে, তারাও কইছে যে, "আমরা নেগোসিয়েশনে আইছি, আমরারে, তোমারে কাজ উইথড্রল করার লাগা, সারেন্ডার লেটার লাগা।" আমি তো সারেন্ডার লেটার তো আমি তো কামই পাইছি না, আমি তো কোনো কাজই পাইছি না। তারপরে প্রধান এবং মেম্বাররার যৌথ ইয়েতে সমাধান করে পুলিশের উপর হ্যান্ড ওভার করছে, হ্যান্ড ওভার করে তারা থানাতে নিয়ে গেছে। Bureau Report, Chini Khorang. Khowai bwkhaste naikolmungni saktharmung bai Birsa Mundani 150 achaimani salno rwgwi Dharti Aba Jan Bhagidari Abhijan khlaijakha. Manjakha Poddobil Block Vice Chairman Surjit Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Asalni camp-o income certificate, PRTC tei Aadhaar card no khobwi dalbidal certificate rwjakha. Abo hai khe chubachu manma bai amchaini lukurokni bisingo nukjakha khatungmung. Hambai chini media rokno. Omo program hwnkha khe Bhagavan Birsa Munda ni je 150tomo upolokhe je Das Goa no base khai chini sara Bharat borso ni logi o chini jonojati rokni bagwi jeta sujug subida rinani jotto jagao, oboni bagwino chini mo 15 tarik ni simi suru wngwi 30 tarik jora painai. Hwnkhe tini 19 tarik, tini Akrabari ADC village ni under o tini kaisa sibir khlaijak kha. Hwnkhe o sibiro chwng jotto jonojati chini takhuk bukhuk rokno bongni poribar ni joto sujog subida chwng obo rwui tongo, khlai tongo. Hwnkhe bwskango bo haino khwna soni chini protek din o samung chini sibir choliwi tongnai. Jehetu kuna beser basar je abtwi manya sujog subida maya rok, borokno chwng jotto abtwi sujog subida manwi rinani. Tei chinmo Padmabil RD block ni hoite 30 tarigo o sibir painai, hwnkhe 30 tarik block headquarter wngnai, obono paithak sa. Khowai ni simi Biplab ni kokthum Chini Khorang. Sangrong salo International Yoga Day no bwskango tonwi sak muchungwi thirmani panda khlaijak kha. Manjakha Teliamura Municipal Council Chairman Rupok Sarkar, Teliamura SDM Porimol Mojumdar tei social worker Ochintya Bhattacharya kosong. A salo Sports Department, Teliamura Municipal Council SDM tei Teliamura RD Block ni twidulmung bai International Yoga Day no bwskango tonwi sak muchungwi thirmani panda khlaijak kha. A salni pandani paithago thwirmani thaino berai naikha pandao manjaknai naruairok. Yoga দিবস আমাদের পালন করতে হবে, কারণ তার মাধ্যমেই সারা বিশ্ব জানতে পারবে যে একটা কিছু আছে, এবং তার মধ্যে কিছু আছে বলেই সেটাকে আন্তর্জাতিক পর্যায়ে নেওয়া হয়েছে। 2015 সাল এই 21শে জুন সারা বিশ্বব্যাপী আমরা যোগা দিবস পালন করতে শুরু করেছি। Teliamura ni simi Hironmoy ni kokthum Chini Khorang. Phainai 3rd July salmarini simi Chibrwi mwtaini banik chengjaknani thangwi tongo. Aboni bagwino sangrong salo Khoyarpurni Chibrwi mwtai nokni samung humung no berai naikha West District Council ni achukphang Biswajit Sil. A salo tang bwtang rok bwswk jora tei khlaijagwi tongkha, abono twi no berai naikha West District Council achukphang Biswajit Sil. Abono karwi bo teibo dal bidal koklam sawi khwna rwkha West District Council achukphang Biswajit Sil. বৃক্ষরোপণ এবার হয়তো ওই সিঁদুর নিয়ে একটা থিম করা হবে সেখানে। গত বছর বৃক্ষরোপণ ছিল আমাদের কাচ্চি মেলার থিম, এবার সিঁদুর নিয়ে সেখানে একটা থিম করা হবে। তো বরাবরই তো আমরা বৃক্ষরোপণ আমাদের করতে হবে, নেশার বিরুদ্ধে অভিযান করতে হবে, বাল্যবিবাহের বিরুদ্ধে অভিযান করতে হবে, সামাজিক কাজ যেগুলি সেগুলি এবার মেলা বলুন আর উৎসব বলুন, যাই বলুন, সেগুলি আমাদের জারি থাকবে। আর এই খাচ্ছি মেলার পরে দেখা যায় মন্দিরের ভেতর লাইটের বড় একটা সমস্যা হয়, মন্দিরটা অন্ধকার হয়ে থাকে সারা বছর। আসলে মেলার লাইটিংগুলি মানে পার্মানেন্টলি লাগানো হয় না। তো গত বছর বলে আমি ডিএমকে বলেছিলাম, তারপর সেগুলি পার্মানেন্ট ছিল, কিন্তু সেগুলি আর মেনটেনিং হয় না। তো এটা একটা মানে মেলার কাজ শুরু হবে হবে বলে আপনারা জানেন, সেখানে মেলার আমাদের Asian development bank থেকে টাকা স্যাংশন হয়েছে, কিন্তু এখনো কাজ শুরু হয়নি। যখন কাজ শুরু হবে তখন পুরোটা আলোকিত হবে, কিন্তু তার আগে এবারও আবার ডিএম সাহেবকে আমি বলবো যে যাতে মেলা, আমাদের মন্দির এবং মন্দির চত্বর, মন্দিরের আশপাশের যে এলাকাটা আছে, আমাদের পুকুর পাড় যেটা আছে, সেটাতে যাতে মানে কন্টিনিউ আলো থাকে, তার যাতে ব্যবস্থা সুনিশ্চিত করা হয়। মেলার পরে? মেলার পরে সেটা যাতে সুনিশ্চিত করা হয়, মানে কন্টিনিউ যাতে আলোটা থাকে মেলার পরেও, সেটা আমি ডিএম সাহেবের সঙ্গে কথা বলবো এবং আমাদের দেবার্চন বিভাগ যিনি আছেন ওনার সঙ্গে কথা বলে এটা নিশ্চিত করব। নমস্কার, আমার নাম শরদিন্দু চক্রবর্তী। আমি মন্দিরের চণ্ডী পাঠক। আমার সাথে আমার মহারাজ দুর্গা মানিক চন্তাই আছে। মেলা শুরু হচ্ছে 3 তারিখ থেকে। আমাদের পূজা তো শুরু হবে 29 তারিখ থেকেই, 29শে জুন থেকেই জ্ঞাতি পূজন, তার এর পরের দিন সঞ্জম, এরপর জারি পূজা হবে। জারি পূজার পরের দিন মা যে স্নান, 2 তারিখ সবসময় বিকাল 5:30 ঘটিকায় হবে। এরপর দিন সকাল ঠিক 5:30 ঘটিকায় স্নান যাত্রার পরে পূজা শুভারম্ভ। Bureau Report, Chini Khorang. Tini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi Chini Khorang. Khulumkha. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsacha hapharo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangjak samo joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tei nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা